Ibona ni hasuhutos sa luhuna, maraganeng gola dot maraga siregal songonima di akaburu bere ibere nami. Jen mulu hamil madokot di hamuna amanami parmusik asarotong ma lek kauma jo tiki di hami kauma nang waktu di hami ima dinita tuani godang di bagasan sadarion asang kia totong asirohani Tuhan dileo totong akka ari na diur asa dileo totong akalas ni roha dilehon nang ahahipason tarluwima dihami saluh na boda suhud doh dia akan nama hamaranggi doh dia kaburu bere nami songoni maju panggil doh kami dihamuna ama nami para musik ngami maulate mak ya bimang abi jadi maulate mak gabi ma jala horas dihamuna para musik nami jenung api amang asa totong ma mangidu hami tuhamuna ama nami para musik asa totong tabuka ulano di bagas alas ni roha do di bagas adame ope alu-aluho majo tuamata namar tua de bata sigong gom langit dohotano dos nasa isina saluhuna alu-aluho damang mak Maula tema di hamuna ama nami parmusik nunga dia luluhok ko tuamata namar tua de bata ope alu-aluho majo tutuhata Yesus Kristus narotong mangalehon nakalas ni roha mangalehon saluhu na kahipason asadotong saluhu na di bagasan las ni roha do di bagasan haipason na pungu di tonga-tongani ingananon alu-aluho majo tuau amata Tuhan Yesus Kristus. Maula tema laos alu-aluhum majo tutot di porbadia silihot dame do silihong gogo asang kia totong diak taulaw di bagas sadarion saluhuna di bagas dame alu-aluhum majo tu tot di porbadia Maula tema asima tutu rohani tuhata dileom madihita kapasu-pasu dileom madihita kahaipason dileom madihita nang dame di bagasan sadarion asa saluh nak kaulaw na nang siruh lonta ima ulaon sarimatua asa dotong di bagasan dame saluh na mulai siya nama tua nama gorang sahatwak kana met Maula tema jesongonema dihamuna aman nami parmusik hatanya tua nama dokon siajul mula-mula siajul mula topa asarotong marmula kanauli marmula kanadengkan marmula dia kapanggabean asa asiro hade tu hatta di pasu-pasuho di bagasan sadaron badamang majo godang mula-mulane Maula tema ungay bek komang godang mula-mulai jay nungay pe bayam majo godak soba asa mar soba jo hami to amata raja inatta solipada na nalulu ati bohado nga nodak kapangulahon nami dia pakapakateon nami akan nahurang lobi asa rotong dengkan marasya pula-pulan masya punan-punan dohot masih mamahapan ope bayam damang majo godang soba asa mar soba hami to amata raja do inatta solipada Maula tema gabi ma jala horos ning beko godang soba rohani Tuhan
Songoni ma dihamudak kamat taraja inata soripada. Songoni kasaluhunak kamat taraja. Mulutung adong diak kapakatian nami akan nahurang luwi dok diak kapangkalak kami dok diak kapapen nami. Melisak kami bona suhuton asadotong minta mami saluhuna tuhamuna akamat taraja. Songoni ma siak kami bona suhuton. Cenungap pada musik kami. Asadotong songon hatan na tua madokon asal liat perhorasan. Asadotong mga liat kami di bawah ani hasuhuton dohot jak kaburu bere asadotong liat Tuhan saluna akka pasu-pasu nadak si pasaton nyamat namat tua di bata bay mamang godang liati. Ya mangiu dihitak kabarangki. Akan apa kabarangki? Mak nodon sana halo. Syanon masuk dia kena berapa lagi ya dihuton ya, balabas tempat. Ya, tolu hali. Sahali naik. Kembali ke tempat. Oke, jadi songonima di hamuna amanami bona hasuhuton. Siak kami akan amaramanggi nunggai sok kami saluhuna songonima kaburu bereta napa tuduhon bahwa nadoho dohami marhabo niroha ima dinaung jumulo dainang naung sarimatuon di jutu hatta tulapungna jemul siak kami madokon di hamuna amanami bona suhuton melutuk penungai songoni di haroro nami balas ma rohamu
alay manang buhape dihita bona suhuton ala totong do ima totong adong dihita kana marhabaranggi terluwi manadong di tempaton sidalian nami ima rin napasahaton diak kapanggurupion dohot di napasahaton ima idhan di parakosi asa totong di hatahod dabang majo ima nalao si pasahatota buana suhut nami apala ditikyon sian hami aka hahanggimu narong di tongani luaton suang songon nang boruta dia kasaluhuna rodo hami songon na pasahator dia ka diari prapudini songon nakangon di sialane di hamu bapak tua nami si roro nami bolotung na songon dia pendon adok kupapungu hami son ditaringot pangurupion nasyak kami hahanggimu suang songoni nang boruta di salhuna bere ibe bere batung songon dia penno di pasatami gurang dang pola pujion otik dang pola hataon atara songoni ma sikak ni padoharan nami tuhamu hahani pertubuh nami apala ditikyon ba songon dia be dia ka pangurupion nami bahasa yang dia mai asim matu gula manis asim itu sira manis matu gula di nalaho pakai opmuna di persari matuan ni akangon butima siron nami tuhamu bonasut bamulate kasih dua marten yang nagemoso tutuhani ang giat tung tibu tarapul roham ima siron nami sian hanggim naroh siap perbakaran nabakuda plasma roham madongon malati satai matu nadiso ima pangurupion nami di bagasan sedarion tua manami bona suhuton bay majo musik na mangla pasahatok kita saluhna dihita na isun do narosian perbakalan tadi dihita normalangki malate metu sira tonggi metu gula hatani nama tua mana madok arirang namar halto do naniaga di robian horas matok kami nama zalau tu gadana madihamu saluh nana mangalian horas mahira jadi songoni madihamu na hangginami asataka sami dakan na berhamarangki na maniuk na patuk maniuk na manabei patuk na manabei ope abang ima oke dosroha beda bang ma godang siuk-siuk laos peruma tu godang sabi-sabi
Jadi boleh tema dihitan nama hamarangki ala totong do nunggabe masih sabe-sabean dot masih sukses kita asih manotong rohani Tuhan songan hati tua nama dokon ani emma pagabi tumodalo kita doan ari tema totong kita salut nagabe dihitan nama hamarangki ala totong do hita marsi pololoan songoni mah hata dihita nama hamarangki jenung ape pasahatai mah tikyo tu boru bele ibere nami pasahatai mah tikyo tuhamu adong nalaw si dohormu Ami rodo boru manobamu ula-ula nami dospe jari-jari 10 pas 10 sadahon si majuju tung songo dia pe sopa nami tuhamuna ula-ula nami bias marohamu nebutima bunga be amang para musik nami nalaro manahami manoba ula-ula nami bay mana bartusi Oke. Dihita kenapa barang kisah mahita atau kapan diharap? Ya, sana mas sana. Lanjut, dihutok kamu balik sana, dihutok balik sana. Oke.
bahami kahula-hulana nungape o pasahatay ma Tuhan muna permusik nami las marohamu. Oke. Jadi molate ma gabi ma jala oras di hamuna sa luhut na rajan yang baru nami songoni ma kaburu bere ubere kami do salas ni rohamuna rodo hamuna sa luhut na maro pada bahami kahula-hula muna uhud do di kamuna tang nami maro bunga-bunga mar hite-hite na tinopani amatta pamaratai alai merusak kami madokon di hamuna akaburu nami sa luhut na asima rohani Tuhan mulai dak pabena muna sa luhut na mulai secara pabedan dan terbalos sami alai mar hiti-hiti tengah ngami do pa amatta di bata asang kia ma mar hiti-hiti pabena muna itabadi hamuna kapasu-pasu gawena niula sinun na kabinahan horas di hakajol maun catikyon nang tutiki aka ari na mangihut isongoni masih dohon nami di hamuna sa luhut na rajan yang bolo nami don ha masong hatan na tua-tua nama dokon dulu ni sabaloma asong gopan ni leng-leng saya horas mahami akka hula-hula nama jalo tutabana ba di hamuna kagelang kami sa luhut na mangalean matutu jay nung epe di hamuna kabolo nami sa luhut na ala nong roha muna mado bahami akka hula-hula muna hami pe hula-hula muna tama dotong rohami ima tinapat haton kendaraan ay beriba sabi-sabi tuhamuna akka raja yang baro nami sa luhut na isongon ima dihita po na suhuton asa sadaro hatta ima dinalaho pasahaton sabi-sabi turaja yang baruta songon ima pinasahat tuhita po na suhuton nungape dihamuna amanami permusik nami aso pasahatami baruhatami pasahaton dia kasabi-sabi turaja yang baru nami sa luhut na ope baema musik nga naho bertusi perjolo ma siapa na suhuton hormat aka kendaraan nadi terama nadi beriba asa di kapigaco asa boleh nadi
tua madokon ni tahu maek tiu benatu panuhatan. Bae masih tiu apeo matu hasahatan. Horas. Lahom malalaman hula-hula nami malagasi bolon ope badamang mapa nomu-nomuan nai. Tomu-tomu hita hula-hula tasaluhuna. Kamu Duson, isok kamu, bolu nami, bok kamu na, nama jalo di halo di hula-hulata, bajalo tanduk na di buang di hula-hulata, di hamunat ke bolu nami, isok kamu. Kembali ke tempat. Pulang ke ingatan.
marhitehon partuaon manang sari matuan ni naboron. Dua kami do nahobarhu hatanyo puta. Nabuhi tarbuk kami di partikyanon. Eme namarludu di bagasang gajuk na romut. Namarisihon dohot akka nahobar. Amang baru si dohon namin. Di nahubuah kami eme namarludu hatana tuhamu angkia mamarludu mamatututu marbors matuto marura matutoru marburung matugijak pinita ni ulau tau marhiteho partuan ni naboro nami. Matutula jarami. Namarudutu si amang. Di buah kami do rudang najagar. Hatanya putar nama doko martata mabaringin ni namarura jabi-jabi makorasi mamat tadebata manupa menamula jadi. Matutula jarami. Nahubuah kami. Namarudutu si di buah kami do muse silizuang. Mok masilizuang mok sobinabon. Tu dia be anak ibe bere namion anak doho boru saluhu nama asida dapota pangomoa. Matutula jarami. Kami saluhu na rejen itu turni pargel lengon namion. Di buah kami do disun sanggar. Hatanya puta nama dotu sanggar mapori mate di ruang masa tua. Sinur mana pinahang gabe mana niulap pinita ni parpungata di bagasat tikion. Saya tubuh mahasa ngapon. Dohon nami mari punana tuhamuna saluhu pargel lengon nami. Hutamu naud di dolo parbuluan di torua pangiringan. Zupa mana nilulan ni anak doho boru alay totong mahamu ikom marsipan. Matutula jarami. Somani mahasa sahan neon. Noai pemang parmusik nami. Asa hupasahat tami eme namar ludero siribur-ribur. Asa hupasahat tami. Parbuay ni pasu-pasu nami. Asa hupasahat tami. Dalan ni haroro nami. Dinaro kami mabuar rudang najagar. Juga. Saya dapo malihamu hajagaros yan o karena namin. Ope mamang parmusik nami. Gabi mang gabi. Asa hupasahat tami dalan ni pasu-pasu nami na parjolo tu anak ibebere nami on anak doho boru doho poparana bae mazwa mang pargos sinami mula jadi hon saya jadi anak tubuh minit tani lo doho boru tubuh bae mula jadi nai.
sudah pinasahana. Ya. Jalan mainan, jalan mak. Pasahan mainan, pasahan mak. Pasahan mainan, pasahan mak. Oke. Ya, lihat ton. Lihat ton tuh hari. Lihat ton. Ya, Mahisa, lihat ton, lihat ton. Oke. Tolu hali, tolu hali. Lihat ton. Oke, sahali tay. Ya, Mahisa, Mahisa. Sahali naik, sahali naik. Sahali naik. Ya, kasihan pintu, asal masuk jauh. Unang nabah di pintu. Langsung bau jauh, tu jauh. Tu jauh mak. Oke. Horas. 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 Ya, mula ba ko tempat, mula ko tempat. Ya, mula mahita ato ingan ata. Marhite partuaon ni naboro namin. Holan hata paso-paso do na buhay tardoko kami to hamu nalaw si apo muna. Si dohon nami to hamu. Di haroro nami adorang sa hupator di kami no dalan di haroro nami. Parzulo dohon nami songok kata ni na tua-tua. Napurat siya tagan ulos siya sodi. Marasam do anggo ulos pinasaha ni badan alay sayo kapal do pinasaha ni Tod. Matutura sa namin. Ni nahudo tuhamu molotupe tipis so palahataon hapal so pala puzion dalan ni paso-paso na buhay tarpasahat tami tuhamu pakorhon na mahata nami masih ngotomu paso-paso ni Tod dinami mazalo hamu songoni mahata parjulo di hamuna na marudut to si Ison rodo akka pariban ni naboron ido ate pariban na hamu sudiate. Iya, Asay do sa namin. nasida hatana ba upasa hatame majuamang no pe hamu buru name bek kamu mahatata. So kanino do honok ko muna keluarga ni akang namyon. Saudari rohami na marpariban. Mulo tupen non susadian atarbek kami mangurbi hamu siang gia mahanok kujulan ni Aryaon saya tonggi may hugula asim mahusira benam muna siang gia majupak kiri huwanok kujulan ni Aryaon sada ni roha dihita songoni madahonok ko amu keluarga ng gulan songoni dohonok ko abang niba dohot tu parumait dohot tu anak mulo say ni ingot niyan padidong ni day nangon babuhama dohonon ono nang manete ilu ang giap mahanok kujuluan niya riyon siyang giap masada rohat tasong sada ni rohan namin na masakay sinajuluy sape husada riyon sape adok pasirangas songono ni partiti hamatian binan nituan yesongan ni dodohonon si oloy buda mahamu sa luhut na yana do paro main hanok kujuluan niya riyon songan ni dodohonok kuhoda babang pariban rohami sa luhut na anak kapariban mudison akang gim dohot hata
Molo petungotik susadian na terpasah tamian no sayang giat may asim me husira tonggi me hugula hanok kujul narion mata paso-paso madihamuna salut na keluarga nenggolan dung tataruhan non dahang borwono dok kuinganan na sayang giat madusur hatta songkosin na hinani sampai husadarion dak pada nama dot dia dihita sekeluarga sumali donya keluarga di sibulun muli si melubukon dos dirohat dak ya siapa sitik jadi hanok kujulan dero tong masa pasada rohatta bolotuk pesongon yan no terpasahat las maruhandeg muna salu na songoni mau pasahat tami mardongan mo ate songoni mado honok kwamang damang mamamita oh ama mamita tok songoni may namalo nami takas mo zuwa ba sang takas na duba takas mamora may dinaw nalike tortoran ribur bay ribur Pahisa. Langsung Pak, tujabu. Horas. Jadi mau lihat mah lanjut tur Raja Ima. Mau lihat mah kebetulan nakin tur ado tungadong ima hatak kuna parjole jolo pudi. Jadi no ape dia hamu kaburu nami. Di naung ma tapadingkan barisata mau lihat mah di hamu. Jadi di hamu na akabere nami. Gabi Raja nami gabi. Marhite partuaon ni naborwon hameroa katulangmo. Jadi yang ko si pasahaton nami songot tong do song katakuna parjoli napura siata gado ulos sia sodi marasa mendonggo ulos pinasaha ni badan alai dang marasa mangko pinasaha ni ton. Ma tutu. Sonari pangitian di paso-paso ala dua bere nami anak ni naborwon
Roma hamu zo tujolo asa ho pasahat tame paso to hamu. Pajolo hita. Tu beretta na dua. Oke. Oh, edang marpasangat de piserenaya te. Oh, lo tulang. baba. Tanya kom Raja Dami asa hatok daw pasangan. Jadi di hamu berename. Di soni buah kami do ulos sitorok rabu. Anggia mapinita pinaso ni partuaon ni naborwon. Sa itubu ma di hamu na hasang apo kajagara to karina nang mangihu. Boy hamu totong songok kataku na parjoloy. Idolo parbuluan ito ruwa pangiringan. Gabi mahamu na marahamarangin na marsabutuha marsipairing-iringan. Matuto Jadi Raja Dami. sahat tu pasahat tami uloson, sahat manauli, sahat nadenggan, tu hamuna. Suang soni nang tu bereku si doli-doli. Bere, disod di patu pahami do ulos si torok rabu, ulos pasu-pasu. Molo hami si dohon nami tuho. Dak kado dupang patulu dak katoru. Ama do tulang totong do buka jabu nami. Matuto. Ipasahat tami o. Ipasahat tami o tuha dupamu. Sahat manauli sahat nadenggan. Lolo boru nami no majuzui hami dangor. Baik kasasahat ni. Ulos pasu-pasu. Musik. Sehari naik. Oke, kembali ke tempat. Ya. Oke. Oke. Jadi malihat madahamu dua anak nakin nungabe dua boru romazo. Ibebere nami boru na dua itu jolo. Bolu nami, dot hela nami, maju hamu tujolu. Paro kamu mana hatakon? Ungabe nakin. Ungabe Ison, Raja Dami. ibu kami do dalan ni paso-paso. Jalan nakin nungai begi hamu inang udamu do inang tuamu makatay. Hatako paro kamu. Dang pigay na solo songo solo ni uluan na binarbar sa taon na niyari tarik sa bulan. Dang pigay be tutuboru songo boru ni opong na iparbuluan non. Tubo na pasogi pero marsi pairing-iringan. Mula dong pesi pangano di parbulan no toto nga sina marsi piring-piring. Jadi nahudot disi. Asa tong piaro hamu hata ni boru namin nakining inang udamu na do manang amang tuamu. Hatai sayang gia malohot tu parrohamu ulahok kamu may boy hamu totong sadatu dolok sadatu toruan tarlumobi hamin na siya bona pasogi siya samosir ay moloro halakot tu samosir marsi pairing-iringan do binigay parbuluan no molodong si pangano totong pasay marsi piring-piringan saya lani hamu pekon ulahon muna tubur do na jadi toras-toras dan tubur sonari nga matu habe na poron iko kamu pangkat tinada ulah kamu do banget saya mang parmusi nami asa ho pasahat tami ulos pasu-pasu to bere nami on bae namang parmusi nami na ho parmusi Musik. Jadi ala marnasi dohita martua dodok na boronungay bueno bes guarna tului. Odo si Toti do nakining si Tito do. Si Tito Raja Dami. Tito. Halo. Jadi pahopu hasia nang guarmo poda do.
Tito lapatanna, tigor toho. Ulah ho kamu idok dengka kamu nama penggornyon si Tito. Jadi suwon nami mas si Tito tigor toho. Ade. Matutunan sa nami. Jadi saya toho mada pasu-pasu basai si burmagurang maho. So ni mada paho puboru ate si burmagurang mahamu. Jadi amang pargos sinami. Ala pasahaton nami badang piga besongonon na buhay sa petulu sa daguar. Pasahaton nami maulos ni si Tito do akay botona. Si Tigor tohoon, bae magodang ni namar ni Marnono, asa anggi ito ari namangi hutubu di hami namar ni di do namar nono, yana do iboro. Kaya, musik! Jadi, paliate mah, songoni mas sotong idok kamu akamang boru lain nami saha ni hata di hamuna akalay nami. Baik par musik nami hasa saha ni si Toro Rabon. Musik! Jadi nama ruduk musetuson, kamu marhite partuaun ni naboron, saha manaulina dengan apa muna tuare nang mangihut. Matutunan sa nami. Baik par musik nami si Toro Mariburi. Musik! Borunan yon. Nabor mo na eh. Olo. Oke. Songonima nga Kutu hoda yang gopor TV dang si manuk pidong si botaradora dang si todo turpu siahu lomoneroha molo siak ketua umunean dang mazalo ulos songonai behonian eko paru memodo na mazalo alai laddo sakak ni jol masakak ni debatado na saut zainoai peba na boru marhite dina parzolo paru memon ba hupasahatame ma sada ulos si Toro Rabu tuho sayang gia mamasuho tangyako sa luhu pa para moboy songokoy huilalang atas si siya 10 tao ko nga sarang luluan na songone sayo pa mang pargos sinami asa hupasahatame on baga mazuban edi ni namarni ni Marnonoy bazo mang ba namang bayan. namarni ni Marnono Olo. si Toro Rabu tu keluarga nami on
hubere kami do sedani rohamu na situtudo alakon. Jadi jalo hamu may dinganam muda. Ope amang pergos siname baing godang ni. Jadi songoni ma molo ulos na buhi tarpato pahami pamuna do anggo na buhi tardoko kami holan hata paso do saya hato mazupan niluluan muna liling asa buhi gajang umur mutu akarina nang mangihut buhi pato pahos songonon jala martangi yang dohami saya tubuh ma anak muna songok kamunay na do pak puziot tudal hataon na boy mamopo api punggur mamisa ay ibolo patureho na kasiulaw molodong yak kanamar man. Madudu. Ala ni pargos sinami. Baing kodang hasasahan ni ulos nami otto ama nami na patureho nulaw non. Ya, musik. Jadi songonima hataon hata marsita boran Dumutusi ya para sidoli. Molo hamisan hahangimuna songonima dohor raja ni borutan adong di hutaon. Molo pe sian akaboras pirna bui tarpato pahami akahangimuna adong di hutaon. Ima geteni ulos songon na patorop penakau doromuna para sidoli. Alani si dohonon nami. Terlumbobi ma dihita paparina puta si raja na batoni. Asadapo madihita sadani roha jala Allah hita marsidup tepahan marsurupurupan dia kaulau nakalas ni roha tu arkana magihut jadi nomor dumutusima di lain nami opung di sitito le parhahojo hami nama katayon sian hami paparin puta si raja nebato narang di hutaon perjolo si dohonon nami di perjonjong nami di bagai seperti kianon dohonon nami di songo kata ni tua nama dok dah sudah pudu sesako gabi balia dah sudah ni dok ni uhum molo pe hami torop sopiga nomor dumutusila molo tungpe na baropa na berupa porospir na boy terpatok pahami lao patopahon akasika ni ulamuna di baga seperti kianon lao do si dohonon nami asa hatani porospir asa firmen na poki baru-baru mempersalongan asa firmen todita nomor hula nomor baru alai jamu-jamu ma akadalam pangomon jadi nomor dumutusi si dohonon nami molo tungpe otik menanggudang na boy terpatok pahami irot na tua-tua otik da pola sehataon alai gola ni gudang nai lai bakona do si bujion alai malutu songoni pe na boy terpatok pahami sa kami ka hula-hula muna paparan ni raja nebato na dong di hutaon boru do hoti bebere lasbar Muhammad jalai na dalai alai jol si koma sian aka horong ni para nami si bolon di siman na magi utami di budi ni para nami berkesi bolonon songoni mahata sa kami hangi muna molate ma dia muna para nami berkesi bolon na fasato tikyo to kami molate ma Gabi raja nami gabi Diraku tulang robot ima marbere madamang tu ibotok kunang morjunggolon jedang tulang nasi gay tau benar jong peso nata pe boru nenggulan walap unang gabe huroha unang merdosa makatay dotamu gabi raja nami so ni mo gabi pangiraku tu husna tu hula-hula ku nenggolan oh lo ale di bagasat tikyon le kau mo joti kitu au mau lihat so ni ma dihita markasi halo sinaga do tulang nami nakis sinaga lomong somaray buat tulang asong lima bon nomor si julu ya teh asa masih juluin non asong lima di punguan dok ni roha di bagasan tikyon hami sia tulang marbun madok mau lihat ma di Tuhan malate manang dita salukna di bagasan tikyon ulaun sarimatua ni ibotokon boy dohita sehat-sehat sude merhiti ma di bagasat tikyon dihamu sude aka peperanna sanggiak matong dilihat Tuhan gajang dumur dihamu do hai pason do akalomak ma leu sangomu tupu dan nyari dijadikon ni ibotok alanima di bagasat tikyon perhitian siak kami tulang hubo kami do nakin songon boras pir sanggiak matong pir harato pining momo harato tobu sai pir mato dimadingin jong matong dalam ningolu matutu di bagasat tikyon hami betong siat tulang hubak kami do ulos itolok rabu anggiak mangolosi badan mangolosi to di mod dihamu pinoper ni ibotok kondok lain ibadison alanima di bagasat tikyon dihamu
hita tawon batuson siluata asa tapasa marita tayang ta do saluk nama akapas pasung na debata tu tinading ni ibotok tadison song lima di song lima dihamu ang baru nami nenggolan sa tabi cura nami Gabi. sesuai do hata tonggoraja nung ngadi para dihami sian hata ni tonggoraja onom go hapiakan nyon nung atakas di botohamu jo hamu masara sada di zon asa pasatami silua nami tu akan hobar. Oke. Jika jang niumur si horas telotnya pinopar kuta bana di anak dari bol di pas batuan. Hei, bain maju mamang tu. musik nai. Baik musik. Ya. Horas. Nama ngeduti ala songonido. Dua dotong tubuh ni botokon boru. Iya. Isomba mana dua. Bulu nami masuk kam tujuh lu. Dohamu boru nenggolo do nama ngulosi. Hosada. Udah pola sikit-sikit. Ai hita do. Ala songonima apang permusik nami. Isok kami pasaton akka dalam ni tangyang nami dalam ni pasu-pasu tu mata debata tan mubi madiha mana dua boru ni botokku. Sang giok marhition sada mahamutu dulu kutaruat di pasu-pasu Tuhan tu sehat namun saluna si burma godang makan met saya dapat pangkat mahaduan tubuh di pasu-pasu Tuhan doa mi akka tulang muna. Baik mamang godang naho partusi so patami akka senas roha tu bebera namion. Musik. Horas. Nabang ini asa terlengkap onom emenisi bolo mena perlinggo manisi borok debata ado atong nomor tua selalu nama apapun nama baik kamu musik nak Musik. Horas. Sian sinteraya. Alana songona sumana te hata isama kami dakpola hata hitaon. Oke. Terima kasih mak bat taganuban. Hanami hubani tontong na siyam. Tontong ni na siyam. Hula ate. Ay ma nahusari dulu pakon ni nahon raya. Makatahon saber na siyam bani naman jalo na mason. Sunahay bayin, memang anggo na manggulu, ikum mati do. Ganuban na manggulu, ikum mamulus kamatian ini anggoy gereja. Aido hataku salnariw na siyam, sabar man siyam. Aw na marsahapon, opung ni si Rodo mau sa Saribdolo. Notulang na, ison. Amo opung na. Ano ma namangolo, molo opung na siya bawa na parjolo. Jadi, ison kami do peraya, persinteraya atene. Perlobe maholi na siya membenhiyo tene. Baru bihami anami kan. Jadi perlobe mo beren siya mikon tene. Bensam. Agak langkau tik bahasa nami kan. Jadi perlobe hanami maka tahun terima kasih ubani Tuhan. Walaupun dalam duka cita, kita tetap bersyukur masih diberi kesempatan. Jadi terima kasih bani eda nami, naman diluhan nami rohjon. On mahanami tulang nisi bitang hapuli buah sindaraya. Jadi ijon hanami dihuddo marpusok ni uhur bani paru junggol ni edaon. Adong do upasay hutan nami songonon. Ulang marseda pogu halani ate-ate ini. Ulang marseda na manggolu halani naduk mate. Artini ijay ulang sing halani edaon marjunggolu marseda na manggoluhon lang. Artini ijay kawah kon hinasyam bapaon besanon. Ini yang perlu kita rawat. Asulang tonjan uhurni. Jadi hubani haganupan nyombah ni pe terlebih nenggolan bersauda pamilya nenggolan ganupan ya semoga cepat terhibur. Segala sesuatunya serahkan kepada Tuhan. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dia obat yang ajaib.
penasehat yang ajaib, penghiburan yang abadi. Ay dong go hita halak Kristen. Jadi nah do ni ko makatahon ay. Adong pesi tambahan. Jadi adong do ibon hanami ulos tolu. Ibek kanami do ay persadaan. Sada maay persadaan bani anak. Sada persadaan bani boru. Sada bay pahoppu. Iya. Masa iben hanay persadaan. Asi sada panriahan na siyam. Itadikon inangon. Ulang bercerai-berai, ulang martinggili. Halani baha do songonay. Anggodom madong songon kejadian paringoran ipu dini. Tapi harapan nami tulang na siyam langsung onay. Siyam na bujur do na siyam. Semakin terhibur mana siyam. Jadi sonay mahata nami. Tak si tambahan. Iya, pajolo manakin tulu pasanggoman tu anak, pasanggoman tu bolu, pasanggoman tu pahoppu. Iya, masuk mamu tulu. Oke. Salah sari. Musik. On pahoppu sian anak. Pasanggoman tu pahoppu Iya. sudi. Iya. Tinay masuk dope. Oke, horas. Asa manortor hame na dumuhuzo-uzo na kining ramene hame marga si pulo doho robongan na. Ala marsada so hame sa hato po paran no punami si Raja na yabaton. No epe. Asa ho pasahatami pohol-pohol nami. Doho pohol-pohol ni si Raja na yabaton sudi. Bain edde ni si Raja na yabaton ni. Iya, musik. Iya.
Dokter kita dokter ni Parnaon.
May masong na hati na tua-tua, raja nami. Step tua mena, binatu hiukyong. Sa luhut na kapuda, kapasupaso na ipasamunak ka hula-hula nami. Sa batad, barajakom ma, diak ka patodion. Matutu raja nami. Jenung api raja nami. Alarang roha mo pasato de kapasupaso tu hami kageleng muna. Hami peta mama hami. Roh marasot baropok kamuna, raja ni hula nami. Alam melutuk perhot tangan marasot raja nami. Balas marohani rajai. Para meja. Buat kamu nahaw bartuson. Hita suhuton mangarade hita. Asabor hatita laho marsoba turajani hula-hulat tasaluhuna. Unga meja buat kamu tuson. Oke. Jadi nungape dihamuna amanami par musik. Bek kamu ma kodang soba asabor hatami laho marsoba rajani hula-hulat nami saluhuna. Bor hatita. Satu son. Pahisa. dakadakan na kapeu ebeng-ebeng marsoba do hatamuna turajani hula-hula muna alay bekamuna do mardongak kebe alane dohon name mas tuhamuna salhu pamoron name
asa bago na marhalto mananiagatan di rubeyan. Horas mahami na mazalo kisa marali di madihamu geleng namin. Matutu. So ngoni masaha ni hata sian hami robongan ni tulak. Adong dopeta na marstaboran? Imado hata ni boru sudete. Jadi opera parmusik nami. Ada orang sosahat tu situ tiona raja nami. Alau pasaha upara di hami doisan dak kapal hubeson duksul penuh sanon ba masih panganom marajai. So ngoni ba bubu nami. Jadi opera mang parmusik nami. Di tahu main namual tio di baik tu panguhatan. Baik ma hasahatan na si tio las padumu matu hasahatan. Baik namang parmusik nami. Horas, horas, horas. Jadi tikyo nu pasahatay matutulang nami lumbar raja. Guru nami mangaradi hamu majalo habras mina ni boni hula-hulata. Pemaunin na zo si Alusan. Mauli hati raja nami. Diari ng salpo Roma gong muna. Panitik ko ma rozo nungay suk kami. Di zulu zebu na marapon marjual si gonggom na sa sinaro. Matutu raja nami. Taringot tu na sari matua nombor namion. Jadi alarong ko uber kami di zon maung asa niarao masolo hatana dita na patuluhan nonon mga liat langsung malaisi pasaton amang parkusin nami gabi raja nami gabi patara guru humut tulon na nagapataru niya dapat Gabi mo. tula hududul pa mo di sabum titong dong madapot Gabi mo. ay lasiro nami di barsari mo to ni baru nami roha mo maben suara maung-maung asa ba masolo ba mulai-mulai Gabi mo. Ban. mau lihat mang perkusio nami Gabi mo. atong ba ma kodang soba tua mata de bata mau lihat ma perkusio nami Gabi mo. binay batu bata binasa talun lihat nungay ko kodang soba tua mata de bata bama diami kodang lihat sisi mata pasahat itu to Iya, baru nami mangaradi hamu majalo. Boras pina ni boni hula-hulata. Iya. Terus tombak, terus tombak. Iya. Goni. Horas. Horas. saya
gabing tahor semon senamat tadi bata di pujian ni baru nemon saya merlub dumah asal mau dia muna merlub Matutu. dumana parbinotoan merlub du namang harongon asa bor Matutu. apir mabok ke balu-balu pesalongan mana dia bah maka gelengame sero maka pangomoan Matutu. jadi dari nami mandok makata itu amu pesaton pasuan saya si marwana bata di tatak mahita sian habang sanai saya di pasu mahita salu na di pujian ni burun jadi ada orang iso nu betul pahami obat gelengi burun emion saya lebih mana sida Ya, tuka jolo mamu, tuka jolo. baba dalam nami pesaton ulos tu gelingan yon Musik. Ya. Lanjut. Horas. Ya. Terus semak. ulos parpunga ma tu pahopo Horas. Oke, horas. Terus horas. Baik ba angarang dairi Oke. angarang Ya, dairi musik. Bajolo Pak Tito, bajolo. Idea halahi. Idea pagoma ini.
terbataro margoli-goli umuri dia mau benar do lamoti barang bino temang nawatu haruan jadi di umur inna perhalaro nama rumut 70 tahun mata termasuk hadiah jadi asa sudah itama perwahon napasat todai na todita to materbata asa totong materbata na madungani hita ya mangolo na hita mangolo di tuani nang mata peita mata di tuani asa odo keluar na masuk surga ikon Lau borhat mahami merasoba tu raja ni hulul nami salhuna asa mangalade mado parmeja bek kamu ma musik sobai asa usobahami raja ni hulul namion musik Songan ni mamung galing kami na mangalaya. Hema tutu. Pa asa hatam ma raja dami. pa ma panutu nai perkosi. Iya.